الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم صدق الله العظيم Sayğılı musulmanlar, Ümre, Qurban bayramı künleri tışında Kâbeni ziyaret etmek içün Mekkege yapılğan bir yolculıq. Yüce Allah Quran-ı Kerimde hacnı, yani acılıqnı ve ümreni Allah içün eksiksiz bir şekilde tam yapıñız, dep buyura, Baqara suresiniñ 196-ncı ayetinde. Ümre ibadeti Hanefi ve Maliki mezheplerinde sünnet-i müekkededir. Şafi ve Hanbeli mezheplerine köre ise acılıq kibi farzdır. Aqlı, vaqtı, sağlığı yerinde olğan insanlar, musulmanlar hac ve ümre ibadetlerini iç olmasa ömründe bir kere yapmaları kerektir. Böyle olıp, Peyğamberniñ, sallallahu aleyhi ve sellemden, sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizniñ yolundan ketken, Yüce Allahnıñ evini ziyaret etken ve büyük sevapqa nail olğan olurlar. Ümre ibadeti acılıqtan farqlı olıp, musulmanlar içün qolaylaştırılıp, yılnıñ acılıq künleri olğan beş künden başqa er vaqıt yapıla bile. İhram, tavaf, say ve başını tıraş etmeknen ibarettir. Hac vaqtında olğan Arafat, Mina ve Müzdelife kibi muqaddes yerlerniñ ziyareti olmağanı içün ümre ibadetine küçük hac dep aytıla, küçük acılıq dep aytıla. Ümreniñ fazileti ve savabı aqqında Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde buyurğandır, Ümreden ümrege qadar yapılğan küçük günahlar bağışlanır. Qabul olğan hacnıñ qarşılığı tek cennettir. Peyğamber Efendimiz kene de başqa bir hadiste şöyle buyurğan, Hac ve ümreni, daha evel aytqanımız şu hadis, hac ve ümreni beraber yapıñız. Çünki hac ve ümre ateşniñ demir, altın ve kümüşniñ içindeki kirni yaqıp yoq etkeni kibi, hac ve ümre de insannıñ günahlarını ve fuqarelikni yoq eter. Qabul olğan acılıqnıñ sevabı bir tek cennettir, dep buyura Peyğamber. Peyğamber Efendimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, ümreleri aqqında şöyle buyurılır, Peyğamber hayatında dört kere ümre yapqandır, Hudeybiye ümresi, ekinci ümre, qaza ümresi, üçünci, Cirane yerinden yapqan ümresi ve soñ dörtüncisi de Veda haccı vaqtında yapqan ümreleridir. Peyğamberimiz, bilemiz, soñki ümresini acılıqnen beraber bir etkendir. Muhterem musulmanlar! Yapqan ibadetlerimizniñ sevabı er vaqıt bir degildir. Samimiyet, çin yüreklilik, niyet, yer ve atta vaqıt alınacaq savapqa büyük derecede tesir ete. İbn Abbastan rivayet etilgenine köre, Peyğamber Efendimiz şöyle buyurğan, Ramazan ayında yapılğan ümre hac kibi sayılır ya da mennen beraber yapılğan acılıqnıñ yerini tutar, dep buyurğan. Onıñ içün musulmanlar tarafından Ramazan ayında ümre yapma niyeti doğa, çünki bu sağlam bir hadistir, fazileti büyüktir. Bir de mübarek topraqlarnı ziyaret etken kimse İslâm tarihiniñ eñ parlaq vaqıtlarını aqlında canlandırıp, sevgili Peyğamberimizniñ ve sahabilerniñ keçirgen qıyınlıqlarını ve zaferlerini hatırlap, dinimizniñ, imanımıznıñ ve yaşavımıznıñ nasıl kerçekniñ muhasebesini yapmaq, bu yerlerge ibret közünden baqmaq ile vazifelidir. Şiddetli sıcaqlıqnıñ olğanı, qum ve dağlar arasında saqlı olğan Kâbe bizlerge qıymetli şeylerniñ ortada olmağanını ve cennetke ketken savap yolunıñ de qolay olmayacağını köstermektedir. Cennetke ketken yol tikenli bir yoldır, sabır talap eter. Şeytan ise bu yolğa turıp, bizlerni yoldan urmağa tırışır, bir-birimizge duşman eter, qavğalaştırır, ğıybet ve iftira eter. Kim temiz yürekten tevbe etip, kerçek yigitligini yapıp, nefsine akim olsa, tek o qazanır. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdı, Şübesiz, Safa ve Merve Allahnıñ nişaneleridir. Allahu Tealânıñ Baqara suresinde 158-nci ayetindeki ayet sözlerini oquyım, Şübesiz, Safa ve Merve Allahnıñ nişaneleridir. Kim Kâbeni hac eter ya da ümre yapar ise, bu ekisini de tavaf etsin. Kim sevap içün daa çoq yapsa, qarşılığını körer, doğrusı, Allah şükürniñ qarşılığını bergen ve bilgendir. Allahu Teala cümlemizge o mübarek topraqlarnı barıp ziyaret etmege qısmet etsin. Allahu Teala barğanlarğa tekrar qısmet etsin, barmağanlarğa yaqın zamanda nasip eylesin inşallah. Allahu Teala yapqan ibadetlerimizniñ çin yürekten yapıp, Allahqa sığınıp o ibadetlerni yapqan qullarından eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. الحمد لله حمدا كاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك عباد الله إن الله يأمر بالعدل. Şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eder, edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar, tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı mübarek olsun. Muhterem cemaat, bir ilânımız bar. Bu aynıñ on üçünde universitetimiz olğan KİPU-da bu daha evelsi Qırımda yaqılğan köylerge bağışlanğan, işte o bizim şehitlerimizge bağışlanğan bir tedbir keçirilecektir saat ekide. Kelmek istegenler buyursunlar.